Donc, azul, d aḥmayan, amek tettilim? Aql-aɣ-id yiwen usemmiḍ a wi d-yewwin abɛaḍ deg yexxamen akka dinna, ssqef issiḥ-d yiwen. Ad tceɛleḍ aḥeǧǧaǧ n tmes daxel n wexxam, lemsir, ad teqqimeḍ ɣef tparpant, ad tesseḥmuḍ aqerɛun n ccrab, rriḥa n lqahwa. Yiwen usebsi, ad twaliḍ Rebbi ad k-id-iwali. Si ar da d-iwet ugeffur, ad yeṭṭerḍiq ɣef iḥliwen-nni. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Donc, ass-agi, am akken teẓram akk, c'est une journée fériée di tmurt. Donc, nmarka-yasen un grand point i ddewla deg yimesbaṭliyen. Nekk ad sen-d-iniɣ kan, aɛṭik ṣṣaḥa a Belgayed, aɛṭik ṣṣaḥa a Cengriḥa, aɛṭik ṣṣaḥa a Ǧebbar, aɛṭik ṣṣaḥa a Udaḥi, aɛṭik ṣṣaḥa a Tufiq. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, kra n wayen txedmem, lmal i Yeqbayliyen, wa yebɣa ad ten-yessenger, wa yebɣa ad sen-yekkes tameslayt-nsen. Wa meɛna ass-agi atan iban-d belli tɛawnem-aɣ bac akken ad nexdem tagmat. Iqbayliyen akk ferḥen. Iqbayliyen akk mlalen. Iqbayliyen akk ass-agi ḍsan-d. Xas akken daxel n wul-nsen rɣan ɣef lbaṭel i tesɛeddam, mais ass-agi, la journée fériée, lakulat-nni-nwen n Lezzayer yeḥfan, occupée par Yennayer Imaziɣen. Ccah! Lluɣa lɛarabiya-nni ass-agi daxel lakul, ulac-itt, d taqbaylit kan, d umezruy n Tmazɣa-nneɣ akk ara tt-yukkupin. Mazal, mazal asmi ara nxemmem la croix rouge i leǧwameɛ-nni-nwen. Mazal asmi ara nxemmem la croix rouge i lakul-nwen. Ad d-yaweḍ wass. Ass-agi, de toute façon, Iqbayliyen sbanen-d belli zemren ad ddaklen. U tadukli n wass-a tban-d belli ur zmiren ara. Il suffit ad neddukel. Xaṭer ma ferqen-aɣ am ibawen ɣef lluḥ, a winna neshel, ad ɣ-ttṣeggiden yiwen yiwen, neɣ ad ɣ-zellun yiwen yiwen. Mi ma yella tkemmlem akka am ass-agi, sbanem-d iman-nwen akk d Iqbayliyen, sbanem-d iman-nwen belli ziɣen takit d akellex i tettukellaxem. Sbanem-d iman-nwen ziɣen takit yella yiwen rrif-k tettuḍ-t d gma-k, yella yiwen rrif-k tettuḍ-t d lǧar-ik, d ɛemmi-k, d weltma-k, yelli-s n ɛemmi-k, d taǧaret-ik, d setti-k, d yemma-k, tettuḍ-ten akk. Ass-agi yuɣal-d, akken i k-qqaren, yuɣal-d urgaz s axxam. Yuɣal-d urgaz s axxam. Tuɣal-d tmeṭṭut s axxam. Uɣalen-d warrac s axxam. Uɣalent-d teḥdayin s axxam. Ad myeɛqalen. Donc, nebɣa ad tkemmlem akka. Twalam iḍelli kan i ɣ-sḥaḥayen ɣef drapeau Imaziɣen, ass-agi nexdem Yennayer Imaziɣen. Asmi ɣ-sḥaḥayen ɣef drapeau Imaziɣen, d la faute n Lḥirak. D netta i iferqen Iqbayliyen en deux. lḥirak n ddewla, lukd ugad iḥemmlen taqbaylit. D winna i d apṛublem. Mais ass-agi, yennayer ulac deg-s lḥirak. Yennayer d iqbayliyen akk. Ha-t-an amek i ilaq ad nexdem aparti, ad s-nsemmi-t yennayer. Ad nexdem aparti, ad s-nsemmi isem yennayer. Ama ur tettekkiḍ ara yennayer, ur tadiriḍ ara ar uparti n yennayer, dɣa ḥṣu-k-id d yir lɛebd, d aḥraymi, laṣel-ik teɣbiḍ, trekḍeḍ, tregmeḍ, tgezmeḍ. Donc, ad wen-d-iniɣ, muqlet ass-agi akken i tgerrzem akk. Muqlet ass-agi akken i twalam ddunit. Xaṭer ayɣer i tt-twalam s tmuɣli lɛali? Xaṭer txeẓrem ar deffir, teẓram ansi ad teddum, ansi ad d-truḥem. Xaṭer bac ad tedduḍ ar zdat, ilaq ad teẓreḍ ansi ad d-truḥeḍ. Xaṭer ma taliḍ ar lbus, ma taliḍ ar ddunit, mi d-iɛedda uṛusuber, ad k-yini anda d-trekbeḍ. Ma s-tiniḍ ur ẓriɣ ara, ad k-id-issers neɣ amek, neɣ ad txellṣeḍ trajet complet, kečč yezmer lḥal nnefs n trajet déjà. C'est-à-dire ad txellṣeḍ lbus-nni d-iruḥen à 100 kilomètres, kečč yufa-k-id à 101 kilomètres. Jamais. Mačči akka i tleḥḥu ddunit. Ddunit d tagi texdem akka ass-agi. Journée fériée. Ass-agi, l'Algérie texṣer. Texṣer, xas akkenni yumayna d nutni i ɣ-ittmarkayen les buts s ddreɛ, mebla l'arbitre, mebla, neǧǧa-ten, srewten, nɣan, zlan, sserɣen, wwin ar lḥebs, regmen, ṭṭeyḥen-aɣ-d, sxeṣren-aɣ-d, kksen-aɣ ɛeryan, sseɣlin tiyemmatin-nneɣ. Mais mazal, mazal ad tuɣalem ad turganizim iman-nwen, ad tuɣalem akken ilaq, bac akken ad tekksem ɣef uɛrur-nwen ṭṭlam-agi d-iɣli. Iḍelli kan ay atmaten, wellah ar la police ma tezmer ad d-tenṭeq zdat-neɣ. Wellah ar iǧadarmiyen ma zemren ad d-neṭqen zdat-neɣ. Wellah ar la BRI-agi ar kkaten-ten s ibqayen. Ma zemren ad d-iruḥ ad k-yini, tbeɛ-iyi-d. Ma tzemreḍ ad tkecmeḍ ar taddart. Ass-agi nuɣal ad ṭṭeyyaḥen yis-neɣ. Uɣalen les intellectuels. Aǧadarmi n quatrième AM yuɣal intellectuel. Ccix lǧameɛ n quatrième AM, c'est un intellectuel. Apulis n quatrième AM, c'est un intellectuel. Ma d kunwi a ṭṭebbat, ay ijenyuren, a les architectes, a wid yeɣran, kunwi vous êtes des ânes intellectuels, kunwi d iɣyal intellectuels. Xaṭer tefkam afus. Ar ass-a, tesɛam akk les bac plus 5, tesɛam akk imekwan n lxedma, ama di la daïra, ama di la wilaya, ama vous êtes tous des administrateurs, vous êtes tous des grands, tesɛam akk ikabiniyen, tesɛam akk des trucs. D imexḍa kan akka i d-ittemmalen, i d-iheddren. Tugadem akk. Anwa yettruḥun ar lḥebs msakit? D arrac-nneɣ akk. Llan kra n wigi yeɣran akkagi, ṭṭuntin iqerray-nsen, meɛna drus. Ilaq ad d-tefkem tayet a ṭṭebbat. Ur ttɛassat ara chanteur kan melmi ara t-awin ar lḥebs. Ilaq ad d-tefkem tayet. A wid yesɛan imekwan n lxedma, vous êtes bien placés. Ad d-tefkem tayet a les bourgeois, a les commerçants, yesɛan iṣurdiyen, mačči les commerçants n tudrin, ah. Ma d-iniɣ les commerçants, widak iḥettben imelyaren i ccher. Qad tefkem tayet. Win akken ad twalim, tuɣ-it ddewla, aɣet-tt kunwi. Xamt amarci yid-s. Akken i tuɣ ddewla ara taɣeḍ ula d kečč. Ha-t-a ɣef wacu nniɣ, lukan nesɛa aṣurdi i tmurt taqbaylit, lukan nesɛa laman gar-aneɣ, nesɛa irgazen ad d-nekkes yiwen, ad t-nerr d asenduq. Ha iṣurdiyen-nneɣ jmeɛ-iten, aḍebber fell-aneɣ. Wamma ass-agi widak yeddan, kul yiwen d acu t-yewwin. Win yewwi aɛebbuḍ a wer d-yuɣal. Ma d win ay yugaden ɣef warraw-is ad llaẓen, a winna ad t-nɛiwen. Win ay yebɣan ad d-yaɣ tamussni, ad t-nxelleṣ. Ad s-nxelleṣ tamussni ad d-yaɣ. Ma staxren-k i lxedma, ad nili deffir-k. Ma wwin-k ar lḥebs, ad nili deffir-k. Ha-t-an ay atmaten. Donc, ad wen-d-iniɣ s lferḥ ameqqran ara rnuɣ ad wen-d-iniɣ d amerbuḥ useggas ajdid de 1972. Ad nkemmel, ad nerẓ iqerray-nneɣ, ad d-nini, ad d-nekkes lweqt i lweqt-nneɣ, wa d-nini tamussni-nneɣ, alamma cudden-aɣ aɣesmar. Bravo fell-awen, aḥuddu aḥunu fell-awen arkelli. Tanemmirt.